Tes, tes. Ruas ni tuata ala neng masuk ma prosesi pandita dot situa dot sude calon situa naneng ditabalhon rap jonjong mahita. Hundul mahita dingatabe. Amanginang Ruasni Huriatta di nomor 4 di buku acara Manang Diwartai terlumubi di permusik dak 100 nomor 46 laguta alai nomor 466 asa unak salan non. Hurian itu hatta hamu amanami na namin ani haulongan naung bongot tita tu bagas soron itu hatta songonima nang nampaddohoti per minggu di bagas salarion marhite live streaming alani taparade maroharo pikirata maret di mahita si bukwede nomor 10 alu ayat sada sa rodi ayat tolu.
marhite-hite gori di bata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor itu diperbadia, na tumopalangi dohot tanon. Amen. Hisapam mahamu, songop poso-poso na baru tubui, disusu na denggan na somangasi, asalam gadda hamu marhite siyani, molo tungnung nga diday hamu basar di Tuhani, puji hamu ma di bata hagogotai, olopok kamu ma di bata ni si Jacob, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata para siroha na sumurung, didok katamdo, ikum manau kami, jalamate rap doho Tuhan Yesus Kristus, asarap pami doho ibana Tuhan asangapon, say parrohai mahami, asa uduk kami tolomo ni roham, jalohot kami dia porsiaun nature, asa tong makirim di haheheon, dohot dia sangapos sugut, selehonomu tuakan na porsea diho. Amen. Mari dimaita. Tatangi humapatik ni debata, natar surat siat Yesaya 42 ayat 6. Ahu Jahuba nama Joho marhite-hite hati koran, jala au menugu tangakku, sai ramotakku doho, jala leonokku doho, dihaheo bangsa perjanjian, bae panodang dia ka parbegu, atong rak mangidogo kumahita tu debata lau mangulaho patik dai. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulawan na hobar tupati. Amin. Mered di mahita. Seruha
tatopote madosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pergugu na sohatu dosan, sitopa nasana adong paruhum natigor. Na manguhumi jolma manusia, naroro hami tujolum manopoti dosa nami. Akkana hula hami, marhite-hite siap pangaloson nami di patikmu. Ima marhite siap tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nasiang pagkateon nami na soture. Rodi pangolion nami, dihisap-pisap ni rohanami. Natamasi tutudo ho nauhu pami alani dosa nami. Alaina tersol-sol bagi rohami nuaing alani. Asi maroham dihami ale di batanami. Perdengan bahasa jala para siroha roho. Alani anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matodim perbadia tu rohanami be. Asa terbaik kami mangului ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabi sahat kami Tuhan ngoluan na sora suda. Na pinar bagam di akka anak na persaya di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Aida ngadong ibar ni ay saluhu do pardosa. Jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kedagabi pitor. Binahen ni basa-basa. Marhite siyan asini rohana. Hinorhon ni panubuisyon na. Marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata. Bayan habang sa parasian. Marhite-hite haporseyaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Mared de mahita. Tabigi mahata ni debata, turpuk epistel di minggutta sadarion, nenet sampai salmen 132 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Tajahama marsika soring. Edde hananakok sia si Daud, idama dengan nai dot sonang nai, molo tu pungusa hudulan akka namarhaha marangi. Hus di ulu pola mabuar tumise ni aron pola mabuar sahat turambu ni akka ulosna. Songon nabur di Hermon nababawor tu akka dulu Sion. Ay di sido di perbaga jaho bapa supasu hangoluan sahat rodi saliling-liling na. Ido sahatna mertua do akka na tumangihok kata ni debata jala naupeopsa. Amin. Mared di mahita. Thank you.
tidak ko maha porsiaw tay, songon na hina tidak ko ninongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na sohatu dosan, na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ini bata Jehovah asa sadai, imana itu buhon ni si Maria, naga begabe siator di perbadia, adoras sohabuguan. Ido tuhatta, na tumau na bernit, di pengumuman ni silatus, na mati tarpazal lo ibana di hau pinor silang, na tua tubanu atoru rumitanam, na mula manguru di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamon ni debata Jehovah, amanai pergugu na sohatu dosani, di sima imana pa imamula sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangulu doho namate, au porsea ditor di porbadia, jala adok sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasisan di dosa, dohot dihatai namadok, mula mangudu so daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Tabi gema ede puji-pujian siak kor Maranatha di uduti museum kor Marturia dohot kor Amasion.
Tapi bagaimana titing di minggu ta sadari. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Quasimodo Geniti, 7 April 2024. Topik Minggu, Marparange di Bagasan Hatioron. Sada, pajakonon calon situa. Pajakonon tu opat calon situa, naeng dipatupa di hari Minggu sadarion, 7 April 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB. 2. Partangyangan dohot pangapulion sada tu keluarga B Simangunsong Boru Simbolon hari Selasa sia April 2024 pukul 10 sia WIB. Alamat Inspira Paso, Jalan Paso, Kafling 80, nomor 6, Jagakarsa. 2. Tu keluarga D Simangunsong, Boru Simanjuntak, Selasa, sia April 2024, pukul 10 sia WIB, alamat Inspira Paso, Jalan Paso, Kafling 80, nomor 6, Jagakarsa. B. Pangapulion sada tu keluarga B Situmorang Boru Samosir wilayah 10 Tolu hari Senin tanggal 8 April pukul 10.07 WIB. 2. Pangapulion tu keluarga Dr. Freddy Hutasoid Boru Hutagalung hari sia April Selasa jam 10 sia WIB. Majelis Perbendaharaan. Sesuai dengan hasil keputusan rapat Majelis Perbendaharaan telah ditetapkan bagian rumah tangga HKBP Pasar Minggu periode 2024 Sahatu 2026 sesuai dengan SOP HKBP Pasar Minggu untuk membantu para artawan melakukan tugas rutin gereja. Pekerjaan yang dilakukan oleh bagian rumah tangga adalah sebagai berikut. 1. Melakukan pekerjaan yang berhubungan dengan rumah tangga gereja seperti kebersihan ruangan gereja, kebersihan ruangan RSG, kebersihan kamar mandi, penyediaan alat-alat kebersihan, termasuk tisu, pekerjaan-pekerjaan lain yang berhubungan dengan kebersihan kompleks gereja. 2. Penyediaan konsumsi setiap hari Minggu, setiap sermon, rapat-rapat, pengurus gereja. 3. Perawatan rutin gereja, pekerjaan-pekerjaan kecil di gereja RSG, gedung fasilitas, dan rumah pendeta. 4. Melakukan penjadwalan perawatan AC, taman gereja, dan lain-lain. 5. Mencatat penambahan pengurangan aset gereja dan peninjauan aset gereja. 6. Untuk setiap ada pekerjaan di gereja dengan nilai lebih dari 5 juta sesuai SOP harus melalui tender. Maka bagian rumah tangga menyiapkan dokumen tender, pemilihan, dan pendaftaran rekanan, perhitungan sendiri, melakukan proses tender. 7. Mencatat inventaris gereja. 8. Pengurusan izin, akta, STNK, pajak kendaraan huria. Anggota bagian rumah tangga adalah sebagai berikut. 1. Inang Sintua Nurmala Boru Lumban Batu. 2. Inang Nyonya Sintua B Matondang Retni Boru Hutapea. 3. Amang Ferry Nababan. 4. Amang John Tambunan. 5. Amang Sintua Bobi Tambun. 6. Amang Marcos Tobing. 4. Panitia Pesta Gotilon 2024. 4. Sada, Dung Sidung Warta Tabegema Sosialisasi Sian Panitia. 4.2. Dung Sidung Parmingguan Siang di Patupa Panitia Do Rapat
na ni dohoton ni KSB dohot sude koordinator seksi nama ringanan di RSG jam 12.1 WIB. Pinangido tu sude KSB dohot koordinator seksi asaro mandohoti rapati. Wartawan mas sekaligus undangan. 5. Open stand Prodia. Laboratorium Klinik Prodia Pasar Minggu, naing patupahon open stand, 5. Pemeriksaan kesehatan, jala di lehondo keringanan biaya, 20%, dohot harga khusus, tu piga-piga pemeriksaan, tu sude ruas nama daftar. Di Patupa di Minggu Sadarion, 7 April 2024, maringanan di jolo pintu masuk gereja, sian manogot sahatu arian. Onom, ruas naim baru, di Bagasan Minggu Sadarion, 7 April 2024, nunga di jalo gabe ruas HKBP Pasar Minggu, ima keluarga Sandro Adventus Silaban, STMT, Ibu Amelia Vera Angelina Siboya, AMD, dohot 2 halak dakdanak, sian Jalan Raya Sawangan, Perumahan Puri Depok, Mas, Blok KG nomor Pito, Pancoran Mas Depok. Masuk wilayah 15, nomor registrasi jemaat, Sada 5 Sia Pitu Onom. Pindah sian anggota jemaat HKBP Air Hitam, Resort Langkat Hilir, Distrik 20 Tolu, Binjai Langkat. Tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni huria, boima tajaha di tikting naung di parade huriata. Song ini matok tikting dihita di Bagasan Samenggion. Mau lihat teh. Shalom. Salam dalam kasih Yesus Kristus. Yang kami hormati, Amang Pendeta Resort HKBP Pasar Minggu, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak STHMM. Yang kami hormati, Inang Pendeta Herlina Borusiregar, STH. Yang kami hormati, Amang Pendeta Saur Pangihutan P. Sirait, STH. Yang kami hormati, Amang Pendeta Adventus Entambun, STH. Yang kami hormati seluruh Amang dan Inang Parhalado HKBP Pasar Minggu, juga yang kami hormati Amang dan Inang Jemaat HKBP Pasar Minggu, serta yang kami kasihi anak-anak kami Naposo Bulung, juga remaja HKBP Pasar Minggu yang hadir pada saat ini maupun yang mengikuti ibadah ini secara live streaming. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus atas kasih dan rahmat-Nya, kita masih diberikan kesehatan untuk beribadah saat ini. Saya, Nyonya Situa James Litonga Sandri Borumanalu, atas nama panitia kami mengucapkan terima kasih kepada Amang dan Inang Pendeta, Amang dan Inang Parhalado, dan seluruh jemaat atas kepercayaan yang diberikan kepada kami untuk melaksanakan Pesta Gotilon di tahun 2024 ini bersama-sama seluruh ruas. Adapun Pesta Gotilon 2024 ini dengan tema orang yang mengumpulkan banyak tidak kelebihan dan orang yang mengumpulkan sedikit tidak kekurangan dari 2 Korintus 8 ayat 15. Dan subtema melalui Pesta Gotilon, Jemaat HKBP Pasar Minggu mampu mengucap syukur serta mempersembahkan yang terbaik dalam menghadirkan kebaikan Allah dalam semua aras pelayanan. Dalam Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2024 ini terdapat beberapa rangkaian kegiatan pengumpulan dana, antara lain amplop ucapan syukur yang sudah dimulai pada hari Minggu yang lalu, kemudian silua wilayah berupa uang tunai, makanan, buah, dan barang dari wilayah 1 sampai 17, silua kategorial dari punguan-punguan kor berupa uang, janji iman, ini mungkin masih hal yang baru bagi kita, dan janji iman ini disepakati dapat dilunasi selama 1 tahun. Kita berharap Pesta Gotilon kita ini nanti akan mengarah kepada janji iman, sehingga nanti pada satu saat mungkin lelang-lelang bisa kita kurangi.
Kemudian lelang panitia berupa antara lain logam mulia dari Antam, lelang barang, makanan dan buah, lagu dan tortor. Untuk barang bisa berupa ulos, songket, tas, dan lain-lain. Harga lelang selengkapnya nanti bisa ditanyakan ke Sintua Wilayah serta panitia yang akan membuka stand setiap hari Minggu sesudah selesai ibadah pagi dan siang serta sore di depan ruang ibadah. Dan saat ini penjualan makanan sudah tersedia dan berada di stand di halaman parkir dekat gerbang gereja sampai nanti pada hari H. Kemudian pengumpulan dana juga melalui penjualan kupon berhadiah seharga 25.000 per lembar dengan berbagai hadiah. Antara lain motor non-elektrik atau motor BBM, sepeda listrik, kulkas, TV 43 inch, AC, laptop, mesin cuci, kipas angin, dan lain-lain. Serta persembahan ke depan pada hari H Pesta Gotilon nanti. Panitia juga menyediakan nasi kotak pada hari H dengan harga 45.000 per kotak dengan menu nasi, saksang, ikan mas arsik atau tombur, ikan teri, sayur, buah, lapet, kopi, teh. Dana silua, janji iman dan pembayaran lelang dapat ditransfer ke rekening panitia Bank Mandiri sudah ada tercatat di dalam warta kita. Adapun puncak acara Pesta Gotilon ini akan diselenggarakan pada hari Minggu tanggal 14 Juli 2024 dengan pelayanan ibadah minggu hanya 1 kali dan kemudian dilanjutkan dengan acara pesta berupa makan bersama, lelang barang, lelang lagu, tortor, dan lainnya. Setiap persembahan yang diberikan jemaat melalui amplop ucapan syukur yang disediakan di depan pintu gereja dalam setiap ibadah minggu sampai hari H, persembahan ucapan syukur melalui Sintua Wilayah, persembahan ucapan syukur melalui kategorial, semuanya akan kami umumkan melalui warta jemaat sehingga tidak ada satupun yang luput dari partisipasi jemaat dalam rangka Pesta Gotilon ini. Sebagaimana kita ketahui bahwa makna dari Pesta Gotilon adalah pesta panen, di mana persembahan atau silua kita berikan sebagai wujud ekspresi rasa bersyukur kita kepada Tuhan atas berkat dan kasih-Nya yang berlimpah yang telah diberikan kepada kita semua, bahwa Allah sudah terlebih dahulu menyatakan kasih-Nya kepada kita dari hari-hari yang lalu sampai saat ini, sampai tahun ini. Kami mengajak seluruh amang, inang, seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu untuk dapat bersama-sama berpartisipasi dalam kegiatan ini dan kiranya setiap persembahan yang diberikan akan dapat dipergunakan untuk meningkatkan pelayanan bagi setiap seksi dalam ketiga dewan, Dewan Koinonia, Marturia, dan Dewan Diakonia di gereja kita ini, serta mendukung tahun oikumene inklusif di lingkungan HKBP Pasar Minggu. Berbagai program seksi dalam naungan Dewan Koinonia, Marturia, dan Diakoni akan dibiayai dengan hasil pengumpulan dana melalui Pesta Gotilon ini. Jadi pelayanan berupa pelayanan terhadap anak-anak kita atau pahupu kita, sekolah minggu, remaja, naposo bulung, keluarga muda, ama, ina, lansia, pelayanan seksi sending baik internal maupun eksternal termasuk pelayanan ke lapas, pelayanan kepada kaum marginal, juga pelayanan seksi musik, multimedia, pelayanan terhadap jemaat yang sakit, yang meninggal, Natalup Siurupan, bantuan pendidikan, bimbel, Natal Diakoni, pelayanan kesehatan kemasyarakatan, itulah contoh-contoh pelayanan yang dibiayai, yang akan dibiayai dari hasil pengumpulan Pesta Gotilon ini. Marilah kita bersama-sama mendukung Pesta Gotilon ini dari kita, oleh kita, untuk kita. Kiranya Tuhan Yesus memberikan kita semua kesehatan, sukacita, dan rejeki agar kita dapat menjalankan semua rangkaian program Gotilon 2024 ini hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Amin. Horas. Tapi kemai de puji-pujian siaran kor ina Kamis diluiti menon de puji-pujian sekorama.
Maret de mahita sia bukuede 400 opat sada doho tulukna. Buhuk mahita pelian sada a doho sada b. Dameni di batana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi
di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Barita nauli sian hatan itu hatang di mingguta sadarion di minggu kuasi modogeniti tersurat di buku Sada Johannes Bidu Sada mamuka sian ayat sada saha rudi Bidu 2 ayat sada dohot ayat 2. Sada Johannes sada ayat sada saha rudi Bidu 2 ayat sada saha rudi ayat 2 huzahama dihita. Na adong sian mulana na hubege hame nani idane matanami nahu panok noti hame jala najinama ni tangan nami taringot tu hata hanguluani naung gabe patardo hanguluani nunga huidahame gabi hu hatidakon jala hu baritahon hami tuhamu hanguluan nasa liling-liling nai naung adong hian diadupan ni amai gabi di papatar tuhami nunga huida hami huida jala hu bege hami ido binaritahon nang tuhamu asamar parsaoran nang hamu rap dohot hami tu amai dohot tu anak na Yesus Kristus do parsaorat tai umbahen na khusuraton hami hataon tu hamu asaguk halalasne rohamuna oddo barita na hubigi hami sian ibana gabe binaritahon tu hamu panodang do debata dangadong di bagasan ibana manang aha nahulum molotadok naung sahur hita tu ibana huhut taulahon nahulum pergabus dohita dak siula hasit tongak kita alai molo taparangehon hatiuron songon ibana na di bagasan na tiur saur dohita sama hita jala dipaias mudar ni Yesus anak naido hita sian nasa dosa molotadok naswadong dosatta tapaoto do dirita jala dang di bagasan hita hasit tongani molotatopoti akka dosatta haposad do ibana jala bonar manisa dosatta jala peyatson hita sian nasa hageduhon molotadok na sumardosa hita pergabus do ibana tabahen jaladang di bagasan hita anggo hatana aliak ka anaha ubahen husuraton tuhamu asa undang mardosa hamu modo tungadong na mardosa adong do pangodyata tu amai ima Yesus Kristus partigori ibana do pardingganan pasaihon akka dosatta alai dada kholad dosatta tungdoho do dosa ni sadok portibion ima sahana oras madita saluhna manginang tongon di awal bulan onwaing jala rocok ni si hubasan do pelayanan ni Huriata HKBP Pasar Minggon dorong suhu padar hatan itu hatang dong dua hal ikon sosuan nami si ambim baron na parzulu pesta gotilo na kamanginang mangguhi sudi kebutuhan ni Huriata tahun naik mencapai 1,6 miliar dan ibalgan yang garata tu sudi program siganok tahun do termasuk rutinitas gereja
Talio marohata kamanginang sian ulesa dasa ruhialah 2:10. Napaduahon saya dong gua hal-hal na emergensi kamang inang. Molo dohot kita di Jumat Agung ulaw na hohom pukul 2 ngatu bagasa beaik sudi di garizat tahun alani kondisi termasuk jabun ipaditatan waing uluatta pakai terpalok ala ngaturu nakahawi ngamatua jadi sementara paima dikerjakan pakai terapal di waing unang masuk aib dan ini ngahau totopo kami untuk dikerjakan majelis perbendaharaan hal-hal na emergensi sabu merdalan do dengan jala tokin nari mungkin sosialisasi ma para tauta rancang bangun ke depan apa yang dikerjakan dan harus dipresentasikan secara terbuka demi kebaikan dan kenyamanan kita beribadah tentang yakum masa bui mardalan do dengan aku lauta di Huriata Huriana hinaulongan itu hatta di situasi do kondisi paskah mahita nuaing adong ono minggu dihita neko terus dope menekankan taringot tu semangat kebangkitan Kristus semangat paskah muka minggu sadarion minggu kuasimudu geniti saat anon tu minggu rogate nah terus menyorahon makna kebangkitan itu dan semangat kebangkitan Kristus. Yesus 40 hari akamanginang papatarhon hadirion na di portibion dung hehe bana sian hamateani daktiki na jopoki mulu partikiat tai sebulan 10 hari daktik kinautik alaimat caita kasdo songoni lilingna jadadak pola tapar soalhon bahasa 40 hari contohna gabe di padumui 40 tahun bangsa Israel merdelet di halongonan dak pola tu sinek tabatudus alai 40 hari Tuhan Yesus papatarhod dirina di tonga-tonga di portibion dung ditaluhon ibahana hamatiani dung hehe ibahana sian hamatiani sarro dinwaingak kamanginang godang do polemik taringot tusi dihakana sora maka porseai haheheon ni Tuhan Yesus Kristus bui dui say merdalat satu partikianon nama bain aka propaganda tentang Kristus yang bangkit dan Kristus yang tersalib. Ai dak matsoho dope aka dialog na tubuh taringot tusi yang mau menyatakan bahwa yang tersalib itu bukanlah Kristus dan yang bangkit itulah bukan Tuhan Yesus. Terus dope mungkin ya tiki saya do banyak karena porsean ataguari ajaran-ajaran nabui membingungkan dan menyesatkan ngulu niha Kristeno. Alainak takasak kamanginang 40 hari Tuhan Yesus di tonga-tonga di portibion papatarhon hadirionna jalan naso tupa adong keraguan doh kebimbangan taringot tu Kristus nah betul-betul Tuhan mengalahkan kematian itu. Nah barjulu dung hehe Tuhan Yesus sian namatei kamu mazuna markorona king tu isi do barjulu tahi batuluh dirina tua mo kamay mazo tu isi amang ay ma Matius 20 ayat sia 1:10 tuak kaparupuan naro tutano mani termasuk masih Maria Magdalena sahalak
na pinamalum ni Tuhan Yesus siya todi na hudar. Godang gabe si tidangi taringot to hahean ni Kristusi. Bakat tiki mardalan Tuhan Yesus lau tuhuta emmaus akka manginang molotazah di Markus 10 pasuk pang duibana di sido dua duli-duli. Alay na tumazom siya ni. Tiki marpungo kasi siya ni. Mabiar dung hamamate ni Tuhan Yesus rodo Tuhan Yesus tutonga-tonga na sida bakat sahalak sisiani madok nasotupa porsea au hanggo sohuzama bugas nilabang na di tangan nai so polma Yesus rotusi di patuduhom majama ma di papatari bana dirina di patari yahon di bana hadirion na natutui bana manaluhon hamatiani bahkan di parsaurani do ibana mangatos si panganon naradidi si ikan na pinarade ni nasida mulutazaha Lukas 24 ayat 42 saha Rudi ayat 47. Asa kamanginang nanyek sorahonon na parzulo ni minggu kuasi mode geniteon suatu ngadong behita na meragukan tentang kemesiasan Kristus taringot tu Yesus Kristus anak di debatana tu Yesus Tuhan anak ni Tuhatai naung manaluhon sorop ni hamatean. Kita harus yakin dan betul-betul percaya bahwa dia adalah Tuhan yang sungguh-sungguh benar Tuhan yang hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Bartuaka perkembangan nitiki do parbinotoan. Dakulan di huria na barzulu di huria bona na saya masa mengandalkan logika berpikir. Jelas ada kamanginangi kotonahonod do dinggado pistar dinggado malo lain go tula partodio na manginang nomor 2 doi itu akan selalu situa saya udokot doi kadang perhelero saya udok ko. Nomor 2 do ilmu. Karena ilmu adalah memperlengkapi kita, mempersanjatai kita. Lai molo ihatai partodio do paruriaon haporsiaon dak parbinotowan na barzulu. Kira-kira do medyo amang padiangan. Amang ima mulai dok hapor siaon ngai di patuduhon ni hatauon serek ni roha kauduhon doho panadaon di tonga-tonga ni hanguluan asa mulu saya mengandalkan logika zolma odo naulu mulu tertuk-tuk gawe stres karena setiap dia gagal dia akan mengalami depresi dan stres. Denggado pistar-pistar malo-malo. Alai porsiaham waka manginang. Kepintaran dan ilmu pengetahuan adalah memperlengkapi kita. Alani do kamanginang lumobi molo ditaringoti ulaun ni Tuhatta. Ulau kaporsiaon ulaun ni huria unak pangasaho parbinoto hammu. Haparlo ommu kejeniusanmu. Tangbui odo kapuda na diadopan ni huria na parzulu di tonga-tonga ni ha Kristeno bona adong dua ni adopan ni ha Kristeno nuzui uzu di tongos apostol Johannes suraton songo surat parmahanion tu tonga-tonga ni ha Kristeno mula-mula na parzulu na ginuaranna adong horong gnostik yang meyakini bahwa setiap orang memperoleh keselamatan dan kebebasan roh, mereka harus mendalami pengetahuan dan melatih yang disebut dengan latihan-latihan badani. Seolah-olah keselamatan itu bisa sempurna dan diraih oleh ilmu pengetahuan.
O manawolo marsiranggut akka manginangdang di tonga-tonga ni perhuriaon seolah-olah mau mempertontonkan kemampuan-kemampuan demi keselamatan meraih surgawi. Ajaran gnostik ini adalah termasuk bahagian ajaran sesat. Tuk soboi tu horon ni parbinotoan taringot tu tuhattai dang buyat tu sattai dang buy saat tu hita haluaw cat tu hattai anggo tung markite mapersiajari do anggo tung markite parbinotoat do anggo tung markite pelatihan banani manang saya tahu sahahos saya songon na polik kita untuk meraih mersigulut saya songon na mersigulut laho mengalului haluaw cat tu hatta. Itu adalah masuk bahagian dari ajaran gnostik yang disebut dengan ajaran-ajaran sesat. Alanido tahabiari do kamanginang sotong masa dia kapartikian noang songoni. Gereja juga harus selalu mempersiapkan dirinya untuk membekali agar setiap orang jangan jatuh kepada yang selalu mengandalkan gnosis itu. Karena itu bisa akan menyesatkan gereja untuk bertumbuh dan berkembang dan menghambat setiap orang mengenal kebenaran Tuhan. Gabidang boy be daun nasasi togna pangat tu sion taringot tu Kristus naung ro mabuan haluaw ni di tonga-tonga ni portibion na padua honarong ko penau parah musyak kamanginang dakolan aliran gnostisisme. Nah, saya holan mempertimbangkan segala sesuatu dengan kemampuan dan cara berpikir. Aleronggo sadanai na paling berbahaya di zaman ini na ginoran na aliran dosketis gnostik. Om mana soporsea taringot tu pribadi Yesus Kristus, inilah ajaran yang menyangkal pribadi Yesus yang sungguh-sungguh bukan benar adalah Tuhan. Naso porsea sasi tonga tu pribadi di Tuhan Yesus, songon Yesus Tuhan nang rotu po tonga-tonga ni portibion. Anggona dong ko cahton wae. Naso porsea tu Tuhan Yesus daktik kosi Mesias, nabi nabagahon na siya pada narubi. Saya udok go kamanginang anggo hami badita kan huzai hami dodot kitab suci nasing. Lalu di kitab suci ini dongat tanasing, lalu di terjemahan rupani melosongon terjemahan Arab kurang, lalu di kitab Miriam itu jelas juga dinyatakan di situ bahwa akan lahir Mesias yang terakhir menjadi hakim dari Isa Al-Masih. Udah kamu punya Al-Quran non kamu kita Miriam teh. Mulu dangarong Al-Quranmu terjemah rohamu tu jamuna dong disi. Alagi bihan no jauhmu teh salah teh. Habis kitab suci dia pari. Ya kan? Ayo lu songoni ya wea beribu bui isaha kan? Bui di surat. Ya kan? Marapi buru manurat jeri-jerina kan? Habis hatan itu hatta gubernur berlomba menulis, tuliskan dulu satu ayat yang bisa kau buat, diberi waktu 5 detik inna dang boira. Ya kan? Salah dong belum suruh Muhammad Zahid, tapi harus dibaca-baca dong. Saya rajin, saya mau baca itu. Ya, menjadi perbandingan. Ini juga terjadi. Ajaran doketis, gnostik ini masih ada. Yang tidak meyakini Yesus Kristus yang bangkit dan Yesus Kristus itu adalah bukan Tuhan. Nuaeng di papatara apostol Yohanes. Oh 40 hari Tuhan Yesus. Nunga huidahami. Nunga huzamahami. Idonahu baritahok kami. Dangadong nasopatar betaringot tu Kristus tuhatai. Ibana naung tarsilangi. Ibana naung tartanomi. Ibana naung he sian hamateani nunga patar huida hujamahami jalaido nahu barita hokkame. Ini mau menyatakan amanginang, jangan ada keraguan percaya kepada Yesus Kristus.
Jangan ada kebimbangan kepada Tuhan Yesus Kristus yang adalah Tuhan dan Juru Selamat kita di tengah-tengah dunia ini. Dan inilah makna ibadah kita setiap minggu. Makanya pemberitaan firman di gereja kita selalu disingkat dengan Evangelium. Itu yang berasal dari kata Evangelion, berita keselamatan, berita haluan Nabi Nuhani Tuhata Yesus Kristus. Ido ibana muse. Ido hatani debata na mangulu. Itulah firman yang hidup itu. Yang telah diberitakan sejak semula. Sebagaimana Yohanes menyatakan sejak semula. Pada mulanya adalah firman itu. Firman itu bersama-sama dengan kita. Dan firman itu telah menjadi daging. Dan telah berada bersama-sama dengan kita. Itulah berita kebenaran itu tentang Kristus yang telah bangkit. Dan dia adalah benar Tuhan dan Juru Selamat kita. Undang ragu biha kita. Maka porsi Tuhan Yesus akan menginangda. Nuaing akamang dituntut mahita. Molo dang ragu behita taringot tuha porsi ini disok. Setiap orang yang telah hidup di dalam kebangkitan Kristus. Nang mangulu di bagasan hakekeon ni Kristus. Na barzolo hudok na di hari Jumat Agungi. Setiap orang yang telah hidup di dalam Kristus. Nang mangulu bibana di bagasan pangalaho hamatean. Dia tidak hidup lagi di dalam lembah kekelaman, lembah kematian. Lembah kematian itu gambaran daripada dosa yang selalu menguasai kehidupannya. Tetapi setiap orang percaya sebagai orang yang telah hidup di dalam kebangkitan Kristus, dia telah hidup di dalam kebenaran Kristus itu sendiri. Dan Kristus itu adalah terang di tengah-tengah kehidupan setiap orang. Alanido di dok si Johan desison ibana nama buan hati uroni. Ulu di Evangelium Yohanes tumakas di dok ganup naung mangulu di bagasa Kristus. Dang mangulu ibana di bagasan hahulumun. Alainungek kum mangulu ibana di bagasan hatiuron nasian Tuhatai. Hidup di dalam terang Tuhan. Hidup di dalam terang Kristus. Laku do peraja mita kot conton di Jakarta. Lai maulu hati. Beradaptasi itu bahasa Indonesia agak sulit juga kami. Yang agak mahir bahasa Batak ini. Mulu kurang-kurang otik pemajah tik kami soalnya nang situari tanak king bamaklum mahamu ngalahir di kota kandang buye pala pasi hata Batak sudiham yak kene sonon kumaklum mate. Pos dor aku malu-malu naman dot situ merata Batak. Lelak kudora contoh ni jamita konak pe Batak kian. Itadamu doa manginang boras pati. Bodoh pera kena dua-dua. Baju amang profesor nami cicak. Idek sudi bima boto aha boras pati dah. Boras pati cicak boy. Amati hamu manod di jebu manang di dihamu. Saya itu dia doro cicak boras pati oh. Itu dia doro. Dan ngulu itu nahulum. Saya itu natiur mangalulu si pangano. Itu tahe. Jadi basa idok na dua-dua. Kusong boras pati doa mangulum dahin na. Lapatan na unang luluing ngolum tu naholom. Siyan natiu, siyan naholom. Ay nuaing gue ya dong cicak dok buaya na julu di demo-demo nih. Dak tu sinay kudok ate. Siyan pangalapation na sederhana naik kudok. Boras pati itu tidak pernah mau kepada mencari hidup kepada yang gelap. Saya itu natiur ya kamanginang. Coba kamu berek kamu anu dijabu. Mudarok cicak isi hidupkan lampu itu dia akan datang ke situ. Kesongo boras pati mangulut tahun. Mencari hidup dan hidup di dalam terang Tuhan itu. Unang besa itu nahulum. Unang hosay di naholom tunati urho atong. Edehok kamu noda wereng naong edetay.
Ikut songoboras pati kehidupan itu yang telah hidup di dalam terang firman dan kebenaran Tuhan. Asa mulai togi hot temani mingguan mangolu di bagasan hati uron itu hatai dang dilalapi pikiran hagolomon hamatean pangalaho hamatean dia akan makapor siai hahiun di Kristus nahi natin dakon nya kaposteli. Ayo saya lalak buta pikiri hagolomon persoalan perbedaan pergutu-gutuan orang telah pergi ke bulan ke Saturnus Uranus memikirkan kita lalak memikirkan lembah Seul itu dunia kematian. Unang be. Itu telah disalibkan. Kemanusiaan kita yang lama itu telah disalibkan dan dibangkitkan bersama Kristus di dalam terang Tuhan itu sendiri. Dia dosinodang ni Kristus asabu di bagasak katiuron itu hatai huro nak kening mangolu ma di bagasak kata ni debata. Naung gabe dagingi. Hidup selalu di dalam firman Tuhan. Bergumul dengan firman Tuhan. Hidup kita akan selalu hidup di dalam terang yang benar di dalam kehidupan kita ini. Tidak ngadong bedina teori. Secara teori bisa-bisa saja berbeda. Terang tidak akan pernah bisa mengalahkan kalah dengan kegelapan. Tangboy tu calo situon tiki pemberangkatan kamanginang di ibadah khusus pemberangkatan penyerahan jubah di patorang paditata do amang sirain do lapatan ni baju tugan di tahun dan salibain no namang inang namar gor baju epot baju perhuwas dunay hamunay yang baju tugay ini bukan asal dibuat. Ini dua bed yang kiri ini punya makna yang sangat dalam memanginang. Hidup bed dangulu HKBP majalo pakai stola-stola juga. Harus hitam. Ada maknanya tersendiri adalah ini adalah urim dan tumim. Terang Tuhan itu harus menerangi segala kegelapan dunia walau dia kecil. Me pengulu ni halak Kristen kung gabi hati urod donguluna unang gabi batusan dungak kotonasing apalagi mabajol mamarsahit ya. Hati urom mah itu hidup yang telah hidup di dalam firman Tuhan kebangkitan Kristus asa molobui amanginang mangulu nauk tahanguluhon gabi hati urok kita kamanginang ima paduru nauk takas hapor siaota di bagasan ojahan nasi tongi ima hati uron ni Kristus dok naking melihat alabatak sa tabba parbinoto among song boras pati mana sa mga lului ngolu tu hati uron ayadaya dong ko binatang naik ko borngi mga lului mangad dah alay dang ginahulok ate adong ko ka bagudangi dah kelelawar ate nang padita dua sahabat kelelawaro. Adong di buli berestegi dok haluang. Ihutanami adong lopong na gedlengnya tong. Bulu haluang beta bulu jagal haluang tun nami argadoi. Haluang itu besar. Kalau pernah lewat dari berestegi ke Medan itu dijual 500.000 satu ekor amangenang haluang besar. Hami ngautur hami dok inangnya dijual di Medan. Fungsinya adalah obat paru. Jembuli itu orang haluang ngarung menanti modern sidak kula dagingna. Itu di depan hotel Danau Toba kalau di Medan selalu ada. Harga du haluang dah. Bani pikir kamu ada yang gosol mahaluang dang hargai. Itu deh. Ada bulu binatang haluang harga do. Ya saya harus katakan karena saya sudah beli. Beda du haluang beda lopong ale jenis na sama. Haluang belgabu yang langon mulu lopong akan dibulungi pisang ini dan marlaku ya tong beudo iba ini hulam manigay dulu nih mangalangi perbu ini ada juga tapi kalau itu dibuat menjadi satu istilah bagi kita kamanginang berarti orang manusia tidak akan pernah bisa mencari kehidupan kepada yang gelap karena apa manusia itu hidup dalam terang dan nagabe tu si kita batu dosot tadaong asa marasing gongolu ni akan aporsea hidup badidok
di pangjungin iturpukon mulu adong ko behita na makilala dirita songojol mana sumardosa nga salah tu hatay nga namargabus tu hatay batuahay ba na tarsilang tuahay ba na manaw na porso mulu tohohi darang zolmak ka na mangulo di bagasak kahulomon ala na bardosa duhita alay nuay nga kamanginang nung nga di paut sa tita siya dosa siya kahulumoni tubagasan hadiron ni Kristus diuzungay sa David duduay molo tung adong ko bahita na makilala dirita merdosa adong ko pangodyata dia may husukum mahamu perdosa rupiamu idotong songonau rupiamu abe upikir madak perdosa mu holanau perdosa sudah rupiah perdosa ido mau lihat mabah jujur duhita alay tengok ma adong ko pangodyat tamay nang betok si dati mangono mahita di bagasan sinodang dohot hati uron itu hata parpudi ma unang malilik kuat ya nga mga lopar reza waka ngarono nga kahula-hula tulang pamuruan kana majalo to nanon sotong gabi mulahan nok kalahi daksaha ulos ate iya bay hola noddo mula say patupa ulaw di jauh belgado piso-piso da siya ni par nagseju tulang urak kapali bay ko piso-piso na iyo margugo mahamu amanginang da margugo mahamu nama jaloto lama jaloto honarok kamu usaha mamu sine udere kibitulet sesongona orang tabu pisik kunoain usaha madong bukunami akabat di tahun nabi nagini nasinurak nih Dr. Darwin lubat tubing percikan jubah hitam ya dong isi puisi mulu zinai terus meiba nek tangis karena apa semua salah selalu kehidupan kita hamba Tuhan mulu marni yang pedih dah di dokma ama surau ni dok tu si nauti gohoroi martangi yang enak mulu mok pedita ay dok hira-hira hulanda muhudub buhuro peditain mulu baga bazuna buas orang ni dok ngayal langi hurwa pilihan ni mulu roa bazuna bamu sedok tuk songgo roa na makawalongi dak parsaor haroa bolo godang ya nakonna ayo ko kamu amang gudang ngai situ hukotai berarti lumorohan ada ngawang anak kun ibed ditei unang arong buben na bedang lo terus hidupnya semua salah kita. Aku ngau rasa ni nga 22 tahun aku na mangulaw. Daon na tikos. Alay naksotikos di portibion, songok Kristus nasotikosi. Asal madiojahan ni hasitongan ni Kristus cita. Tung bagak persuryo muanon. Alana tong mulayon pakasat situe na matokan. Bahido tong ngayong ko pakasat situe. Kadang buwi tong anak pe buwi do ayron ko situa gonrong ba dong at tubuku ipicak padida ma iba na ibasa gonrong ko itu utusan sinuga gurang itu udah 2 kali saya ketemu dari Jawa ini dari distrik sebelah lah ibasa gajang udah niku ayo ayaw ngeoray bibili tarsurat gajang bukin na bah nganek kudokon yan, suarong idokon di bibili unang berbaju-baju ho, salak-salang maho, nganek niku. Kan begitu, jadi adong go etika kan, ya, adong go kudi etik. Aido pergumulatan waeng garizat tau, dang bui dang adong, ini amang sejajar harus ada toilet di atas dan harus ada toilet di konsistori. Karena apa? Kudi etik amang inang, mulu ngapak ke bersubuh subuhi hami mertuga, tu kamar mandi, nggak bisa. Iya, HP alani kesehatan dak saya tardok.
Itu makanya harus didesain seperti itu. Nah, naik kudok, semua kita salah. Tapi semua itu bisa kita kerjakan kalau kita dengan tulus dengan Tuhan. Biarlah Tuhan mengukur segala sesuatu. Molo dicahiho, icahan ni Tuhan itu namanya cahiho. Molo dimurai ho, ingot Tuhan taido, si tidangi taringot tu si. Jangan takut gentar di dalam Tuhan. Alayunak salah tong. Jangan. Ulah omma tikos-tikos. Hobar tu Tuhan. Ate keluarga teh. Iya. Tuhamu keluarga pe daksirang tohonan ni sak kamu. Hami be kamu lujui inat tani bedita buai do kok kamu. Dak suman naten bedita. Buadu berjadi ni ati inna. Ena buadu bire ngamat tahian inna. Adu panarik ngana. Batangan na. Kan itu, song di dono Tuhamu. Dak sumabay nat tani situ ibena inna kan. Jadi kondisi rasa sumakian. Nek kuni benda hiadu. Ay torsongoni doon no. Dak sumaba pa makin ay. Ngay natin situ niya dak songoni be inna kan. Songoni doon no lao to labo hamo. Ya kan. Mulai garho pen non inang situ bakpahan rame-rame. Mentang-mentang dah situ bayar-bayar ya. Kayak saya aja uang enak kan. Soalnya bayar. Dahuli duit natin situ ya enak. Suri salah. Jadi mana umah mu ate. Taum mana jadi duit deh kan? Ya. Taum mana jadi korni senak ini. Adong tahe. Amang tahe nangong markur songni kormu sadero teh. Ya. Sairado tinatama songon nabinan ni bata ikonoknya dukuri teh hadua mak mengaradi mahamu sudi gabis itu ada wilayah saya 110 itu aku nak saya caki hamu situ hamu habis hamu dah ngulu si pada dah ngadil kita kan kenapa situ sudi ina kan habis tinuru dah ngulu aku nak songon etong marilah kita dukung amanginang semua bertambahnya pelayan Tuhan di gereja kita hari ini. Kita semua sebagai hamba-hamba Tuhan, sebagai jemaat, kita harus menjadi pembawa-pembawa terang Tuhan. Mabuan sinodang ni Kristus, mabuan hadameon, mabuan sukacita. Di pargogo di batamak kanaposona, na terpilit tertabal di bagasan hari sadarion. Amin martang yang maita. Oleh atema rohanami liho ali Tuhan. Di parsauran nami di minggu nami sadarion. Zuhodo hami marhiti hatama satakas Tuhan unang be ganggang hapor siyaon nami terus di bagasako naung hehe Kristus yan hamat yani neng sada mangulu nami dohoto song suara ni minggu sadarion na margoar kuasimo dugeniti songo poso-poso na wasan di susu natama nasay marsigatong nguluna tuidukna songoni manak kami asabui mabuat sinodang dohot hati uron di tonga-tonga ni portivion pasu-pasu masa dok hami Tuhan asa gabi mangulu di bagasan hati ruommu jala sibuan hati uron hami tonga-tonga ni portivion lasrohanami di partaban ni bilangan ni akaparhu basali Tuhan di tonga-tonga ni jorom hakabipi pasar mingguon bilangan niya kapartohonan situa ali Tuhan hodo bonani tohonani asiroham perguguyak kamanami inanami bangulahun ulauni mamorsan ulaun naduk-duki itonga-tonga ni huriamon segudang ali Tuhan tantangan ikunadupan na alani pargugui nasida unak sumurut ringkas ni roha nasida alai gabi partod dina girgir makubasi pasu-pasu ma sudi nang keluarga satoktong di bagasan sadani roha ali Tuhan makubasi di porla anggurmon di tonga-tonga ni huriamon asatakas Tuhan lam rarat nang harajaumu mau lihat marohanami di hoala Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Arede mahita tapasa mapiliata.
Berian ahina holongan itu hatang, dapada di maroha do pikiratang, kamanginang dinanaing pasahaton, tohonan hasituaun, tu opat naung lirling nasay laon, marede mahita sian 467 ayat sada tiki marede non jongjong madi nganan nasudi nanaing macalo tohonan marede mahita. Sudi dohok keluarga. Hamu alia kadongan nasahuriaon didahamu dono aing dongata na jongjong dison na ita pilit bahes situa di tonga-tongata. Naing pangidun nasida ma pasu-pasu sian tuhatai. Asa margugu nasida mangulahon ulaon nasida. Atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaon ni situa parjulu pangulan ni huria do nasida mata-matahon dongan akkana pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parange nasida molo di boto nasida nahurang ture parange ni manangise ikop picangun nasida i manang pabuan nasida tu guru dohot tu padita asa dipature. Paduahon maddas-das dongat tatu parmingguan dohot manakasi alana ubahen nasoro. Tulu maddas-das anak buru sikola asa odop ro. Paupaton manikir akan namar sahid jala paturehon narikot tu nasida dohot nasa natar patupasa alai narumikot pasingoton hatani dewata tu nasida dohot tu mangyakotsa. 5. Mangapuli akan namarsak paturehon akan nadangol dohot napugus. 6. Mangapuli akasipilibigu akaparugamo na asing dohot akan nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. 7. Mangurupi paturehon akaguguan doho ulaon narikot tu harajaon ni debata. Ope hamuna hinaholongan naik takas boton nami burjini rahamuna mengeredoti ulaon hasit tuauni. Dibaheni alusi hamuma na husukutonon tuhamu perjulu naolo do hamu mamarangehon parange natama di juru ni debata do di juru ni jolma paduahon naolo do hamu majalo ulaun hasituaon songon nahu pajojor odeng tuhamu patuluhon naolo do hamu mangaradoti sudesian nasaroha doh sian nasa gogomuna hobar tuhatani debata molo sadaro hamuna mangului jala marpadat toni tuadupan di debata doh di jolo ni dongatta nasahuriaon dok hamuma ulu molo atong molo nang sadaro hamuna mangudukon ulaon hasituauni nuaing masih salangam mahita pabuah ho ni pada monai jala pabuah naulu rohamu mangula ulaon ni debata rap dohot tame Roma sada-sada tujulu
Betty Flora Buru Sidaputar diangkat menjadi penatua atau sintua HKBP Pasar Minggu 7 April 2024 di wilayah 1. Hatani tu hatta papor hatto kamu tulaun hasit tuauni. Atong patu toru hamu madirimuna. Tutoru ni tangan ni debatana gugui. Asa dipatibo hamu ditikinai. Sada Petrus 5 ayat 6. Saya diperrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu. Marhite-hite tod di porbadia. Maka burjuhon siulamuna napi nasahat Tuhamu sadarion. Asa marsangap debata marhite-hite hurianai. Amin. Salomo Paruhum Samosir Pakpahan diangkat ditahbis menjadi penatua HKBP Pasar Minggu 7 April 2024 wilayah 14. Hatani itu hatta pabor hatok kamu tulaun hasit tuauni. Dada hamu mamilit au do mamilit tamu. Jalahu padiri hamu asalaho hamu marperbue jalamian perbue munai. Asa dilehon tuhamu nasa si pangidumuna sian amai marhite-hite goarho. Yohanes 15 ayat 16. Saya diperrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di porbadia. Maka burzuhon siulamuna napi nasahat Tuhamu sadarion. Asa marsangap debata marhiti-hiti hurianai. Amin. Rahimat Tampu Bulun diangkat ditambis menjadi sintua atau penatua HKBP Pasar Minggu 7 April 2024 wilayah 9. Hatan itu hatang pabor hatok kamu tulaun hasit tuauni. Ope hamu akadongaku nahina holongan. Marsihohot jala somu bau mahamu. Jala lam sumurung matok tong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ai di boto hamudo dang magopo halu jauh muna di bagasan Tuhani. Sadakurin 15 ayat 50. Saya diperrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhiti-hiti tod di porbadia. Maka burjuhon siulomuna napisa sahat Tuhamu sadarion. Asa marsangap debata marhiti-hiti hurianai. Amin.
Monster Julianus Yanipar diangkat ditahbis menjadi Sintua Penatua KBP Pasar Minggu 7 April 2024, lingkungan wilayah 12. Hatan itu hatta pabrohatok kamu tulaun hasid tuauni. Haring kacok kamu ma mangaraduti hasadaun ni toddi. Pinadu muni dame. Aisyada du dagingi jalasada du toddi. Ai songonido hamu terzu di bagasan sada pakirimon di pajuwoni. Efesus 4 ayat 3 sahrudi ayat 4. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di porbadia. Maka burjukon siulaumuna na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata marhite-hite hurianay. Amen. Langsung Zul. Tangga pertama bagi dua kiri dua kanan. Nuk kiri ya Muhammad, dua kiri dua kanan. Hamong akadongan nasa huriaon jakon hamuma nasida di bagasan dame sudi mahita manggugu tumangyakon nasida asa majadi ulaun nasida hu makkorhon khasangapon ne tuhata maredehita 120 daya 5. Tuhan debata amanami na di banua gijang mauliate marohanami tuho alanyasi ni roham diakka dongan namion saita bai matu rohana sida akasi lehon ni tod di porbadia asalam marroha jalam margugu nasida mangarduti tohonan nasahat tu nasida asi maroham do di sudi ruas ni hurialmon asalam hot hapor siaun nasida bi jalalam ture parangi nasida manghuton ho sungguli marohanami asa masih haholongan unang adong sipi cangot di hami asalam rarat harajaumu jala marmulia goarmu nabadiai amin hudul mamu mari de mahita la jongjong mahita sudi pauzuko parminggota nomor 650 ayat sada. Tu por ti veo narudumo amaho ka
bata amanami na di banua gizang horo haroro ane sa luhut silehor lehon nadingkan doho nasa uli basa na mau diutus. Hupasahat hami masian na nelehomi tu hami pilihan nami tuho. Sa izalo magiwa na khusus di zulum. Pasu-pasu maizala ramoti asahu parasiak kami pilihanon. Patibulhon harajaum di tonga-tonga ni huriam doho di portivion. Buhai marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami gudang ni silehor-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami dari Banua Gijang sai pinorbadia magwarmu sai Roma harazaumu sai saup malomo ni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang deo matuhami sadarion hanguduan siapari si sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala sayasi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhom madamena tu todim. Zuluma na majalo tohonan nasa izulu hita masih jalangan sudira doa kabar hubas